Mana nziza, Mana mushobora byose, tubanze tuyishimire ko yadushoboje muri no mwanya tukaba turi bazima, kandi na cyane cyane ikabiri kuraduhezagira kuri ibi bikorwa byiza turimwo. Burya ibikorwa byiza ni iby'Imana. Aha rero irabitweretse. Ubahwa mwese muri hano, umwe wese mu cyubahiro Imana yamuhaye. Bakunzi b'urumuri rw'amahoro, uno munsi ni umunsi w'ibikorwa, kandi murabona ko koko barahejeje kubitwereka. Intwarumuri barakoze birashimwa, batubwiye ko uno munsi basa n'abariko barasozera igikorwa bari bashinzwe n'igihugu gushika kuri uno munsi. Ariko nibaza ko hano mu ntara ya Kayanza uno munsi turibaza ko bari mu musozero. Ejo aho bukera uru rumuri bazorushikiriza mu Cibitoke, nabo baze bahereze bagenzi babo. Ariko icyo nashaka kuvuga cyane, reka tubanze tubashimire, dushimire izi ntwarumuri, dushime ko bazishizemwo ugushaka n'inguvu, bashiramwo n'umutima, kandi Imana yarabumvise kuko umengo nta n'urarwara arimwo muri urugendo barimo. Nukuvuga yuko iki gikorwa Imana igishima, Imana igikurikirana cyane. Kandi ikindi nacyo umuntu yoshima nuko niturumva yuko hari accident yoba yarabaye, imodoka zigatembagara, abantu bagapfa bakagira gute. Imana umengira ikirabandanya ikingira runo rumuri rw'amahoro. Koko n'urumuri rw'amahoro. Uru rumuri rero bavandimwe bamwe bose mu cyubahiro cyabo, banyamuruta, uru rumuri n'urumuri koko ni Ntara. Uru rumuri rwaje hano muri Muruta kugira ngo turabaho tugeze mu byo twari tumaze iminsi turangura, twari twariyemeje. Uru rumuri ruje kugira ngo noneho rutumfashe kumurika, tumurike mu mitima yacu, tumurike mu babanyi, tumurike mu gihugu cyose, kugira ngo aho twoba twaratiriganye, aho toba tutakoze neza, duhinduke dukosore. Muri ko murankurikiraga yemwe, duhinduke dukosore. Aha rero uru rumuri umwe wese arufate kubwiwe, arufate nk'itara, arufate nk'isoko y'uguhinduka, isoko imuha ububasha bwo guhinduka. Ubone hirya no hino, ubone icyo utashoboye kurangura, kumbure wategerezwa gukora. Aha rero muri ibi bikorwa twumvise ibikorwa byinshi biriko birakogwa. Uretse iby'iterambere bisanzwe, hariho n'ibindi bikorwa byinshi muri ko murakora, muri ko murarangura birangurwa mu gihugu. Ariko tuvuge tuti muri kano kanya tuvuge gusa ibijanye n'inyubako, ibijanye n'ibikorwa by'amaboko, kuko ari byo biriko biraboneka cyane. Ariko rero n'ibindi byose turazi ko mu bitunganye. Rero turangize banyamuruta, tubatera inyege uko twabyumvise ibikorwa mukora, mubandanye mutera imbere nk'umuzinga. Uru rumuri rubabere koko isoko, itara, ribereke n'ibindi mwoshobora kurangura, kandi turazi ko muzobishobora. Nanjye kamurabakoze. Rero n'abayobozi banyu turabakeje ku bikorwa muri ko murarangura. Twabonye indimo nyinshi, na cyane
ko mwebwe abanyamuruta n'ubu kugeza kuri no saha mutanga akarorero mu bintu bijanye n'imikobeko, mu bintu bijanye no gukingira ibidukikije, muracara abambere. Ubwo rero natwe turabemereye ko aho tuzogera tubwira n'abandi kugira ngo baze bandanye baza kuraba ingene hano iterambere ry'ibidukikije muriko muraritunganya, iterambere ry'imitumba yacu muriko muraritunganya. Ariko twabonye ahantu hamwe usanga hariko harasenyuka. Ntimuhibagire, murahatera imisuna, muhatere imbingobingo, eka n'ibindi byoshobora gushigikira imisozi. Reka tugeze hano tubashimira ko nubwo imvura iri kwiragwa kandi ari nyinshi, tubona koko mwabandanije muhagaze neza. Uyu mutima mubandanye mukomeze, muwerekena n'uruvyaro. Nabonye ko hariho n'utwana hano twemeye tuguma hano kandi imvura iri kwiragwa. Bana mubandanye mukure neza, mukurikiza akarorero k'abavyeyi banyu, ntimuze musamara, ahubwo muze mubandanye namwe mwitwararika gutera imbere no guteza imbere igihugu. Ibikorwa cyane cyane mubishira imbere, gutyo n'Imana izoheza idufashe. Imana rero tubasabire ibahezagire mwese banyamuruta, eka na mwebwe mwa ntwaza rumuri. Imana ibandanye ibafasha, ibandanye itumurikira twese. Murakoze cyane, Imana ibahezagire.